around, and then he starts putting glue on the cone. นะครับก็บอกว่าพอเคลือบเสร็จกลับมาวัดอีกรอบคราวนี้จะแบ่งกลุ่มแล้วกลุ่มที่ดีเยี่ยมนะครับกลุ่มปานกลางกลุ่มที่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็หลังนั้นก็เอามาแก้แล้วก็วัดอีกที Then he's measuring while this is drying, and then he has a kind of pen, yeah, and he takes a little bit glue away and look at the measurement, and he removes this coating, yeah, this inside coating. He start removing this more and more and more until the measurement is in one line. โอเคนะครับเพราะว่าสำหรับถ้าตัวไหนที่มันยังไม่เข้าท่าเข้าทางก็มีเครื่องวัดจ่ออยู่แล้วก็จะมีเนี่ยตัวเขี่ยค่อยเขี่ยแล้วไล่ดู response curve ให้มันได้ใกล้เคียงกับเส้น reference เส้นอ้างอิงให้มากที่สุด So after the regular production we need round about 20 minutes for tuning each chassis. For each speaker 10 to 20 minutes, something like that, we need for tuning. for one pair For one pair. Okay. For matching pair. ก็เวลา match pair ใช้เวลา 10-20 นาทีในการทำอ๋อครับเดี๋ยวถามตอนจบก็ได้ให้เขาจบไปก่อนโอเคได้ครับอยู่ในบทความนี้ก่อนจะได้ไม่ข้ามไปเอาเลยไหมพี่ปูถามในส่วนนี้ตอนนี้เวลาเขาซอสโปรดักต์ไปเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงว่าอันนี้คู่กัน He asked that after you finish match pair how do consumer or the dealer to know that this is a match pair It's in one box and the box is closed. Yes. Always two in one box. Okay ก็คือเสียงกลางมันจะมาทีเดียวเป็นคู่Okay. The only problem is when the dealer has 10 boxes, open them all and put them all on the table. Oh my God. Unfortunately. No problem. Yes. Yes. นะครับก็คือจับคู่เสร็จยัดใส่กล่องเดียวกันแพ็คแล้วห้ามแกะไม่มี serial number ของแต่ละตัว Do you have the serial number on the back side? No, nothing. No. Nothing. ดิบๆเลยพี่ They made 2 by 2 and come immediately to the box. Okay. Yeah. We are working on another mid-range already. We will, I think, next year we will come out. We will have a rubber one also. We are working on a tooling for that. But the problem is we can't tune this because the glue is not staying on the rubber. So we have to bring all this into the rubber from the beginning. So that takes a lot of time. And I think that will higher also the price. So we have 2 mid-ranges. This one and the one with the rubber surround. Because some people want that. In my opinion, this one is perfect, but you know, when the market is asking for something, you have to answer. เขาบอกว่าปีหน้าจะมีรุ่นที่เป็นขอบยาวมาแต่ว่าปัญหาคือว่ายางเนี่ยเนื่องจากว่ามีความยืดหยุ่นสูงจะใช้วิธีทำแบบนี้ยากมากควบคุมไม่ได้นะครับซึ่งถ้าออกมาก็จะต้องเป็นรุ่นที่ราคาแพงเพราะว่ามันใช้ความพยายามในการปรับแต่งเนี่ยสูงแต่ว่าจริงๆถ้าถามเขาบอกว่าแบบเนี้ยสมบูรณ์แบบแล้วแต่ว่าปัญหาคือตลาดถามหากันเยอะก็อาจจะต้องตามใจตลาดทำออกมาขายบ้าง And all this work, of course, is based on the idea you can see there on the monitor to have a speaker system small as possible on the perfect place in the car and without destroying anything in the car. That is very, very important because more and more cars are getting leased. So a leasing car, and that goes back to the company after 3 years, sometimes after 4 years. And if you have holes everywhere in the car or destroyed places, you have to pay for this. So it's much easier to take something out, put the plastic part in again, and you're ready for, I don't know, $10 or something like that. That is the idea on this speaker, to make a very fast replacement. เพราะว่าคอนเซ็ปต์หรือว่าแนวคิดในการแบบก็คือพยายามทำให้การติดตั้งลำโพงใช้พื้นที่ให้น้อยที่สุดแล้วก็ทำให้รถเนี่ยเกิดการกระทบกระเทือนหรือว่าเกิดการดัดแปลงน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าการใช้งานไปพอถึงช่วงไหนต้องเปลี่ยนรถหรือว่าถอดออกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้เวลาไม่นานนักแล้วก็ไม่ต้องใช้งบประมาณสูงนะทุกอย่างจะได้สะดวกหมด And this idea gets a very nice dynamic already in Europe. I told you before, we have some dealers, they are specialized on cars. I have, for example, one dealer, he's doing a lot of BMW. Yeah? And he said, hey, is it okay for you when I create my own little housing that fits in a BMW plug and play? I just take out a plastic part, plug, that was it, SO speakers inside, ready. I said, do it. And we put it on the homepage when you send me the pictures, and we put your name under it, so if somebody wants to get this, he can buy it from you.
And that's what we will do with all the things we get worldwide. When somebody is doing something for the product, we put them on our homepage and say, if you want to have this part, call this dealer. He is offering this part, or I don't know, something special. Yeah, different grills, or we want to make something a little bit like the Apple guys are doing. To bring this dynamic into the product. I think that's a big future for car audio also. นะครับเขาบอกว่าเนี่ยแนวคิดเนี่ยปัจจุบันในยุโรปก็ได้รับความนิยมแล้วเขาเองเขาก็ดีลกับดีลเลอร์เขาเนี่ยมีดีลเลอร์หลายรายแล้วก็มีอยู่รายหนึ่งที่ทำพวก BMW เนี่ยก็ผลิตตัวแผ่นเพลทขึ้นมาโดยการถอดแผ่นเดิมของรถออกแล้วเพลทตัวนี้ใส่กับลำโพง SO เขาก็บอกว่าก็เขาก็จะทำการแนะนำแผ่นเพลทของดีลเลอร์พวกนี้ลงในเว็บไซต์ของเขาแล้วใครที่สนใจจะซื้อเอาไปใช้ก็คือคุณก็ดีลกับทางดีลเลอร์เขาเลยมันก็จะทำให้เกิดการซื้อขายในลักษณะเป็นเครือข่ายไปนะครับแล้วก็เป็นแนวทางใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน It's very easy to make a copy of something, and in our area, it's getting more and more popular to work with silicone. That we make a silicone foam from something. Yeah, this is also made from a silicone foam. Yeah, silicone, and gives a very nice surface. And why should a dealer do this work 10 times when we can do it one time? Make a little tooling, silicone tooling, and say, hey, when you want it, you can buy this for, I don't know, €30. That's much cheaper than you start every new car 3 hours making a new housing. So we produce this one time, make a copy of that, and everybody can get it. Very nice. เขาบอกแนวทางนี้คือการ copy หรือว่าแตกรูปแตกหลานออกมาโดยการทำเป็น housing แบบซิลิโคนซึ่งสะดวกรวดเร็วใช้เวลาไม่นานนะครับซึ่งเขาบอกว่าจะช่วยประหยัดเวลาในการที่จะไปติดตั้งในรถลูกค้าเนี่ยไปได้มากจากเดิมที่ต้องมานั่งทำกันหลายชั่วโมงมานั่งพอกนั่งก่อนั่งแต่งเนี่ยง่ายสุดก็ซื้อพวกนี้ไปแล้วก็ไปติดแป๊บเดียวเสร็จจบเก็บตังค์ใช้ได้เลย The next dynamic we get is this. This is a plate that is made by Tomo, and that was his idea to install. So this is what we need: the ideas of the installers. So he's making a tool. This is a complete jig you need for installing the system. Different style again. And I think at the end, after a few years, we have a lot of ideas coming together, and everybody is knowing the system, but he knows also the different style of installation. So how did you install your SO? How did you install your SO? And so on. And that, I think, is a lot of fun in the product itself. It creates a community around the product. And that's what we want. เขาก็ยกตัวอย่างให้เห็นอย่างอันนี้เป็นจิ๊กซึ่งเกิดขึ้นโดยฝีมือคุณโตโมะนะครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนการพัฒนาองค์ความรู้ไปด้วยกันก็จะทำให้ต่อไปเนี่ย SO Audio ก็จะมีเป็นลักษณะของชุมชนที่ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็ออกแบบในรูปแบบต่างๆแล้วก็มาแชร์มาแลกเปลี่ยนกันมันก็จะทำให้การติดตั้งเกิดการพัฒนาขึ้นไป Okay, you asked before for the tweeter. I also put a page inside about our tweeter. It's called the SO19. SO, the numbers behind the SO is always very easy. It's the millimeter size of the speaker. So that was the idea. So 19 means it's a 19 millimeter dome tweeter. It's a silk dome tweeter, pure silk, with a neodymium motor behind it to get it also small as possible. You can see. And also no housing and no cosmetics around. It's a pure tweeter. Yeah? Just the voice and music making part of a speaker, not the installer and make it bigger. Because if you put the other parts around, you will have again a tweeter like this. But the idea was to have small as possible. เขาบอกว่าก็แนะนำไดเวอร์ตัวต่อมาเป็นทวิตเตอร์รุ่น SO 19แต่ว่าตัวเลขที่อยู่ด้านหลังตัวรหัส SO ก็คือไดมิเตอร์ของตัวโดมนะครับตัวนี้ก็เป็นเพียวซิลโดมนะฮะแล้วก็ตัวแม่เหล็กเนี่ยเป็นนีโอไดเมียมแม่เหล็กนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นไปตามคอนเซปต์การออกแบบคือไม่มีการใส่ลูกเล่นหรือว่าคอสเมติกอะไรที่พิจารณาพันลึกมีแต่ตัวทวิตเตอร์เพียวๆแล้วก็เน้นว่าเมื่อใช้งานเนี่ยก็คือถ่ายทอดเสียงที่เป็นบ้านใช่คือทวิตเตอร์ครับ Alles klar. Jo. แต่คือมันทำดี ใช่
โอเค ถ้าเป็นที่อื่นไม่โยก มีกล้ามไหมครับที่จบแล้วใช่ไหม จบแล้วครับ โอเค โอเค Some people ask me, can I use the tweeter together with the 6.5 or the 165? And I must say no, it makes no sense, because the heart of the system is the 55 millimeter. So if you leave this speaker away, the whole story SO is not working. Yeah, these both speakers are only helping this speaker. Okay. The main speaker is Work this together. one. Yeah. เขาบอกว่าเนี่ยทวิตเตอร์เนี่ยมีคนถามเยอะว่าเอาเฉพาะทวิตเตอร์ไปผสมกับตัวลำโพง165เลยนะเขาบอกไม่ได้เพราะว่าจริงๆออกแบบมาก็คืออย่างที่ถือ ต่อ ไปไหนต้องไปเป็นคู่นะครับไปเดี่ยวๆก็จะไม่ได้เสียงอย่างที่คุณคิดว่าคุณควรจะได้ But there is an option to do a nice two-way system. Leave the tweeter away, because this one plays up to 18 kilo. If you have a little equalizer, you tune it a little, and you can see on the frequency response of the 55 that we tune it at the end, so it goes up a little bit on the end. ครับเขาบอกว่ากรณีจะเอาตัวนี้ไปใช้2ทางก็เอาทวิตเตอร์ออกเพราะเสียงกลางตัวนี้ไปได้ถึง 18K ใช่ประมาณนั้นนะครับ Yeah, you can see on กลาง the นี่มันเล่นได้ถึง 18K ใช่ครับ it plays even to 20K, because we tune at the end, so it's no problem to use that. The only thing you have to do is a little bit of correction with the equalizer, not much, only a little. But then you have also a very nice system, because no phase differences. It's the wideband technology in home audio and home high-end audio. People love it. Yeah, it's an own scene. ตัดสูงได้เลย ใช่ใช่ครับเขาบอกว่าเสียงกลางอย่าง 18K เนี่ยเวลาไปทำจริงก็ปรับพวก equalizer หรือว่าตัว processor ไม่เยอะซึ่งการที่ calibrate หรือปรับไม่ต้องเยอะปัญหาเรื่อง phase shift หรือว่า phase ไม่สอดคล้องก็จะไม่มีเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนการเล่นลำโพงบ้านก็คือ phase สอดคล้องแล้วก็ให้เสียงที่ออกมามีความเป็นดนตรีแล้วก็เป็นเวทีเสียงที่สมบูรณ์แบบนะครับ And this creates also another idea, because when we started the system, we ever said we will not make any crossovers. Yeah? Because we think this system is best driven by full active, or by little bit passive plus active. That means a little 60 dB crossover between tweeter and mid-range, because they are so near together that you don't have any problems. Yeah? So bring them together, 500 hertz and up, and the 6-inch is working 500 and down. That was idea one. But then the people said, I have already this amplifier, or I want to use my radio amplifier inside. And so some people designed new ideas. It's the dynamic again. So they take only the 55, put a condenser in front of it of 47 microfarads, and use that on the front output of the radio. Then they take another passive coil, put the 6-inch in the door, and they have a little two-way system on the radio. And it's very powerful, because our 6-inch is not 4 ohm, it's 2.8 ohm. So it takes a lot of power out of the radio already. นะครับเขาบอกว่าเขาก็เล่าให้ฟังยาวเลยคือเขาบอกว่าลำโพงเขาเนี่ยคอนเซปต์การถือกำเนิดคือไม่มี crossover นะครับเพราะนั้นเนี่ยในการติดตั้งใช้งานจริงเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้คือปกติถ้าสมมุติเราติดตั้งจริงทั่วไป passive cost ก็คือต้องบวกลบ6 dB นะครับเพื่อชดเชยแต่ตัวนี้ไม่ต้องเพราะมันอยู่ใกล้กันมากเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้แต่เขาบอกว่าก็มีลูกค้าเขาเหมือนกันที่เอาไปเล่นเป็น2ทางโดยที่จับตัวนี้ไว้ข้างบนแล้วอีกตัวไว้ข้างล่างเนี่ยเขาก็บอกว่าแค่ใช้คาปาซิเตอร์วิทยุไฮพาวเวอร์แล้วแคปต่อคอมทวิตเตอร์บล็อกเสียงความถี่ต่ำไม่เข้าไปเผาลำโพงเนี่ยก็ออกมาก็ไม่เร็วทีเดียวแล้วก็ได้ไดนามิกเสียงเพราะอีกจุดหนึ่งก็คือไดเวอร์ของเขาเนี่ยอิมพีแดนซ์มันคือ 2.8 โอห์มไม่ใช่4 โอห์มเพราะนั้นเนี่ยพวกไฮพาวเวอร์ขับได้แน่นอน On the other side, Pyro asked me and said, time mark is a little bit different. We need a crossover. Can you help us? So we designed a crossover, but I designed the crossover like I think a crossover must be. So there's no price difference between full active and passive. Yeah? Because to make a good passive crossover, you have to take good parts. Yeah? If you don't take good parts, it makes no sense. So there's no price difference. The only difference is the philosophy. Yeah? นะครับคือประเด็นเนี้ยเมื่อกี้นอกรอบก่อนจะเริ่มสัมภาษณ์ก็คุยกับแกก็ตรงประเด็นกับที่เฮียไพโรจน์ถามเขาว่าตลาดเมืองไทยต้องการ passive cost
ใช่อะไรแบบนั้นแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ราคามันต่างกันเลยมันคืออยู่ปรัชญาการออกแบบมากกว่าจะมี passive cost หรือไม่มีก็ราคาเท่ากันเพราะงั้นถ้าอยากได้ passive cost ก็เดี๋ยวก็ทำ passive cost ใส่เข้าไปทั้งนี้ So for those people who said, I want to have a very nice 2-channel amplifier with a passive crossover for the system, we have a solution now. We have it down there. We can see it later, the first version. And for the other people that say, oh, I invest not in the passive crossover, I like to invest in a 4-channel amp or 5-channel amp or whatever, it's their decision. So we are very open to this. There's no rule. You have to do it like this. It's not our way. Yeah? Everybody has to do this decision by himself. Some people make a combination. Radio power plus amplifier power works also. คือเขาบอกว่าอย่างบางคนบอกว่าอยากได้แอมป์2 channel ลำโพงพร้อมพาสซีฟก็โอเคสามารถทำได้ก็จะมีตัวเลือกออกมาให้หรือถ้าสมมติจะไปเล่นเป็น4 channel หรือ5 channel ไม่เอาพาสซีฟอะไรจริงๆแล้ว SO Audio ตอบได้ทุกโจทย์เขาบอกว่าเราคงไม่ต้องไปคิดท่องเป็นสูตรคือเขาเปิดโล่งนะครับเปิดทางให้ลูกค้าเนี่ยจะจับคู่จับสูตรยังไงทุกอย่างทำได้หมด The European market is starting since 1 year, 1.5 years to getting full active. That is, it's changing dramatically. So every manufacturer, distributor or whatever on the German market is offering now a speaker system with crossover, speaker system without crossover. And on the main manufacturers like Helix Brax, for example, the people can see how big the difference is with crossover and without crossover. In many parts, the crossover is half price of the whole system because the parts are so expensive and the design. Yeah? So people start buying systems without crossover because they say, I don't need the crossover, it's in my amplifier already. And the others say, I want crossover, I had always crossover. นะครับเขาบอกว่าในระยะ1 ถึง 1 ปีครึ่งที่ผ่านมาตลาดยุโรปเนี่ยเปลี่ยนไปหันมาเน้นเรื่องระบบที่เป็น full active กันหมดนะครับปัจจุบันหลายๆยี่ห้อนะครับอย่าง Brax เนี่ยเขาก็ทำมีทั้งรุ่นที่มีพาสซีฟกับรุ่นที่ไม่มีพาสซีฟหลายคนก็บอกว่าโอ้โหราคาของพาสซีฟเนี่ยบางทีมันล่อเข้าไปถึงครึ่งหนึ่งของซิสเต็มทั้งหมดนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ทำให้ผู้บริโภคเกิดการตื่นตัวนะครับซึ่งเขาบอกว่าของเขาเองเนี่ยคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ในตรงประเด็นมากกว่า And a very big help for us because when the market changes, most dealers get problems because they don't want to change. They say, I do my business since 10 years or 15 years, I never change. Why I should change now? My thinking. And so we were very happy about the magazine in Europe, especially in Germany, about a story they did in the last issue. They call it Under Control. Okay, that's the name of the story. And the idea was to test 12 systems from different manufacturers. We have here, for example, Audio System, we have Choral, we have ESX, we have Exact, we have Focal, we have German Maestro, we have Gladen Audio, we have Ground Zero, one more Ground Zero, one Helix, one Hyphonics, one system from Mohawk, and then they're all together on one page, and they are all without crossover. Yeah, this is for active use. So it's then after the explaining of the differences between the speakers, they do one page more and explain the technology of active crossover, and then they explain about how to set a system by measurement, by gaining, and things like that. So they start up to learn together with the dealers, and that's perfect for the market, yeah, because that helps to change. นะครับก็บอกว่าในยุโรปเองเนี่ยก็เจอปัญหานะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยทำธุรกิจมา10 ปี 15 ปีก็บอกว่าทำไมเขาต้องไปเปลี่ยนตามตลาดขนาดนั้นนะครับซึ่งประเด็นเนี้ยเขาเองเขาก็ตระหนักดีนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยก็เป็นเรื่องดีที่นิตยสารเครื่องเสียงรถยนต์ในเยอรมันเนี่ยเอามาทำเป็นบทความทดสอบในชื่อว่า Under Control โดยเอาลำโพงทั้งหมด12 ยี่ห้อเนี่ยมาทำการทดสอบโดยลำโพงทั้ง12 ยี่ห้อไม่มีการใช้ Passive Cross นะครับเทสเป็นระบบ Full Active แล้วก็ทำการเปรียบเทียบมาโดยที่บทความนี้หลังจากทดสอบเปรียบเทียบสรุปผลใน1 คู่แล้วเนี่ยหน้าถัดไปก็จะพูดถึงเรื่องของการtuning up ปรับจูนนะครับว่าถ้าคุณทำเป็น Active System การปรับจูนแต่อย่างต้องทำอะไรนะครับแล้วพูดถึงเรื่องการ measurement การวัดต่างๆนะครับทำยังไงเพื่อที่จะทำการสอนให้กับผู้บริโภคแล้วก็ค่อยๆ educate ตลาดให้เข้ามาเรียนรู้และทำความเข้าใจกับเรื่องนี้
if one person or one manufacturer goes to a dealer and says, hey, you have to change now, nothing will happen. But when 12 companies come together in a magazine and say the market is changing, and the second magazine in the same country is starting the same, this test is nothing different. They call it solo artist. That means without crossover also. So the second magazine starts the same. That was the test vocal against SO Audio. Yeah, we have here. And that helps, of course, again, because both magazines talking about the same. With these two brands plus this, we have 14 products they present in 1 month because they came out in the same month. And then the dealer starts thinking, because there must something. This is not only a idea of one person. Yeah, there's something happen, and that is very helpful. เขาบอกว่าถ้าอยู่ดีมีบริษัทยี่ห้อหนึ่งเดินเข้าไปบอกดีลเลอร์ว่าต้องไปแล้วก็ไม่เชื่อแต่ถ้ามี12บริษัทเข้ามาตอบอยู่ในที่เดียวกันในแมกกาซีนว่าตลาดเปลี่ยนต้องไปแล้วนะโอเคก็น่าเชื่อถือแล้วเป็นเหตุบังเอิญสอดคล้องในเดือนเดียวกันนิตยสารฉบับหนึ่งก็ทดสอบเป็นลักษณะของ active system ก็เท่ากับว่าตลาดส่วนใหญ่ก็จะต้องหันมามองแล้วว่าเนี่ยสื่อที่ชี้นำหรือว่าบอกกับผู้บริโภคเลยว่ามันเปลี่ยนแล้วนะเพราะนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น And what happens also, of course, because of this test is, for example, Car and Hi-Fi magazine, they have inside, we call it the list of the best. So this is a list of all the tests they made, and you can find your product. There's always the date when they tested, and the points and numbers and everything. So when you buy a system today as a customer, you can say, I want to buy speaker system from Alpine. Let me see, Alpine, okay, they are together in the same group as and then I can make my decision. And with this test they created a complete new class, and it's called now active speakers, 16 centimeter. That are all the two-way systems from this test. So from now on, in every issue they will test one more active system. นะครับเขาบอกเหมือนอย่างแมกกาซีนเนี่ยก็คือทำเป็นลิสต์สรุปการทดสอบ Product ในแมกกาซีนเขาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีหมวดหนึ่งเลยที่ทำการทดสอบลำโพง Active แบบ2ทางมีบอกไปเลยว่าเนี่ยมีอะไรบ้างตัวไหนดีนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นดัชนีที่บ่งชี้ว่าตลาดกำลังจะเปลี่ยน That's a little bit about the story around. Let's go back to the SO speakers. I did you also here all the technical data sheet of every speaker. That's also something. SO Audio has no catalog. SO Audio has technical data sheet. That's what we need because we discuss with the dealer and we only have to talk about the facts. We don't want to say, oh, look how nice is this and this and this and this picture is very shiny and this is very colorful. That's not our business. This is technique and this is the speaker. Ready. นะครับเขาบอกว่าสำหรับ SO Audio ก็จะมีแค่สเปคแล้วก็ตัวนี้นะครับจะไม่เหมือนลำโพงทั่วไปที่จะมีแคตตาล็อกสวยหรูรูปร่างสวยงามไอ้นู่นเด่นไอ้นี่แจ๋วอะไรนี่ไม่มีเอาเรื่องจริงๆมาพูดกันก็คือมีสเปคแล้วก็มีตัวลำโพงให้ดูว่าแค่นี้ Everything is very pure. Same with the box. There's no four-color printing. Yeah, it's a small box that you can ship. It's stable. Nothing gets broken inside. It's small. Don't need much space in the shop. You can do 3 boxes in a little, I don't know, on a little shelf or something like that. It shows a big logo. It shows this, and it shows what is inside. Straight. Yeah. นะครับเขาบอกแม้แต่เนี่ยการออกแบบบรรจุภัณฑ์ก็คือเน้นตรงไปตรงมาง่ายๆไม่ต้องมีสีสันไม่ต้องใหญ่โตมโหฬารนะครับก็มีแค่เนี้ยใส่แล้วก็ว่ากล่องขนาดเนี้ยใส่ไงก็ลำโพงไม่พังไม่ชำรุดเวลาขนย้ายแล้วก็มีรูปลำโพงมีชื่อยี่ห้อแล้วก็บอกว่ามันคือลำโพงรุ่นไหนจบพอแล้วแค่นั้นไม่ต้องมีอะไรมากเลย What happens with the box after installing the speakers? Nothing. throw away. Why I should pay for an expensive box? So and why should the customer pay for expensive box? เขาบอกแล้วกล่องพวกนี้หลังจากติดเสร็จส่วนใหญ่ไปไหนโยนทิ้งหมดแล้วจะจ่ายแพงเพื่อกล่องทำไมนะครับ But that is also something even our dealers have to learn. They say, it's not so colorful. เขาบอกเลิกบางทีก็บ่นกล่องมันดูแบบจืดๆชืดๆมีสีสัน
No, no. I think better take a break for it. After. We have only two things, and then we have discussion. Okay. Okay? Thank you. ฝรั่งกำลังมันเลย I put also the 6-inch inside, Yeah. of course, and a little bit about the technology of the speaker. I told already one of the biggest differences to others is that we have this 2.8 ohm voice coil. It's no harm to any amplifier. It's perfectly working because most people see only 2.8. What they forget is the wiring from the speaker to the amp or to the radio. That adds also 0.1, 0.2, and then we are at 3 ohm again. But this is still a quarter more power. Yeah. นะครับก็บอกว่าตอนนี้ก็มาพามาดูตัวลำโพง6 นิ้วครึ่งบ้างนะครับเรื่องเทคโนโลยีคุยไปแล้วนะครับเขาย้ำให้ฟังว่าตัวนี้ voice coil ก็ impedance 2.8 โอห์มเหมือนกันก็ไม่ต้องไปซีเรียสแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าแอมตัวไหนก็ขับมันไหวไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ได้มีสายลำโพงมีความต้านทานช่วยนะครับก็จะทำให้ได้กำลังขับเคลื่อนออกมาได้ดี So even when the customer uses an amplifier with 4x50 or 4x60 RMS, that will play the system very, very powerful because this speaker has a little bit more. It's more than 80-85 watts that comes only to this speaker because of the ohmage. นะครับเขาบอกว่าจากประสบการณ์จริงลูกค้าใช้แอมป์4 channel 40 วัตต์คูณ4 60 วัตต์คูณ4กับตัว6 นิ้วครึ่งเนี่ยก็ได้เสียงระเบิดเถิดเทิงแล้วเหมือนกับใช้พวกแอมป์80 หรือ 100 วัตต์เอามาขับนะครับด้วยเรื่องของ impedance ที่ค่อนข้างต่ำ And on the other side, you can see on the technical data the sensitivity of the speaker.